Irrigation scheme chupang lima puthak KAWJF ahin pen ni thom apor kipitu. Bukajan Block Congress Committee asai hemalong Minister Barim Karlitang Rupom Singh Ronghangapan kachikimo. Apor pia kukuman niabang pudri hingami kiluplot ajok inut ahiring tangrak areng keso. Kardom pini prime time aberta kathanabang nilisami velendrong parpi nonarjik tha berta angtan pen ni thomang bong irrigation scheme clean seat certified a copy KAC mati irrigation asai kamahin pen rata hengno paklang nangji pusi KAWJF kehang Iruyapor pidet apita irrigation scheme along kachupanglem aputhak KAC mati irrigation asai kam ahin pen rata thengno lamklar pi headed lopusi Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen pini phirangke amai ke pha ahut akwai pipon KAWJF amaipi biulet bepi phirangke amai long kaningji atengke kedamtang truck arni samphri kimi aberta alu along iam Umar Singh tiso ahin pen long pharo isira inkora free irrigation scheme asai kedeng along thang ke chopanglem ave la pen Supreme Court pen High Court atum clean seat certified nang pilo pusi lam clerk kachipi dulo setami KAWJF ahin pen iruyapor pidera phita labangso clean seat certified rata thengno paklang thek thedet lo pusi phirangki amai long akwai pipon nilitum puji bangke je kachupanglem ave ko alang tum ki jong pon a department tin along da do sami nitum da solo nitum ke RTI kamari tum ta mali nitum ke rong ara kisum bang ipana mi thala bote nitum ke ratu na tum bena tami solo tum nitum ni poti pinya ni pressmen am tum phapona ko alam thegela phelo je ke chupanglem bang to nam po da pen BJP sarkar punot ajo sarkar le bang seta duyang bong alang itum murada khan klarda mate certified copy Supreme Court Honorable Supreme Court and Honorable High Court of Guwahati alang itum alo ke long tabang so certified copy rada phampak lang thak sini itum rat hoilo Karbi Anglong Women Justice Forum hin pen alang itum han ke ham atopot sini troxy apan si apor sila itum pilo boy phis tapini amka alang itum lang klar sipi beda sila so lang pa sipi beda putha ke militum jong pointung la pen ku pointung je alang tum ada ke chopang lema we ku kipu mate biota lok kita lok tok pon along ke la ke chobai ku sini litum mathanang ko so si dok lok pini yan mangke athemana tum nyong si choklim kam ke klang mu kha chok pon dim do ko somte pini ani ke alang tum ni chok siang bong por ki pike alang tum la bang so High Court Supreme Court along pen certified copy bang biara da phan paklang pon hek adlo nang ye pon lo samit hek head lo la sini ni tum jong pon tum pinye bangke ala ni tum non antala bang so lam kan pon bede bangke ala tum ta da adai do sini ni tum ahin pen rat ahin pen kini tum jong pon lo Nilitum KAWJF ahin pen non puthot ni thom an apor pithulo jong sini thom apor kipi penta labangso clean seat certificate a copy rat athengnu paklang thekte pulote irrigation scheme asai kedengalong kichopang lim dovek lopusi nilitum mate rat ahin penta jong ponang kok popusi mai phi biulet bepi pherangke amailo ningje thu Dipu pen camera person Rosan Hanse pen Sarjup Kathar Karbi Anglong live Pinia da porpai Grace ya formalam Bukajan Block Congress Committee asai hemalong Minister Barim Karlitang Rupom Singh Ronghangapan kachikimo Bukajan Block Congress Committee dunmei phu sarsing ingti ahin pen chikimo Japon lensi alang lilong kachirap kachitudun laki Edison Tirang XMAC Ramroton Nahok Bukajan Town Chairman Abarim Chandan Patikar ni pen sangma pen chenglok ke theke dingetum chetong dunsi mailong RDP dun Malom Sopor Mek Siloksi Minister Barim Karlitang Rupom Singh Ronghang Aphan Chikimo Pon Lapentu Kendel Kaipon Bang Sopi Minister Barim Karlitang Rupom Singh Ronghang Akaya Lamuta Chethan Chimum Pedoponsi Mai Ing Samjin Pen Pachun Ponlo Bukajan Pen Anon Tirang Karbi Anglong live Charchim cleared up club ahin pen Charchim arong arlu asontin development kevan kiklem aputhak unan chirap chitodunji lapen risoijang kibi kithi atum loka charlia puthak kachi hung henlo kethenai kemang
Jirikin Deng Police Station ang Kangarlo Charchim Pwadi Melong Kidam Tang Pai Kunini Pai Krit Troxy Arni Cleared Up Club Amahang Ketek Arni Alir Alon Pen Talon Pon Bangsu Katalon Pon Along Kichengsi Sai Ang Dengason Club Meipu Mohan Tisu Ahin Pen Metang Alama Pangjar Pon Bangso Pi Karlitang Atamo Pan Chikimu Pondo Kachikimu Asai Judeta Pi Klim Somar Atum Pen Chenglok Sarpimar Sarmar Risumar Okorjang Atum Angbong Asonason Karbi Parok Kapatu Cepate Pon Metang Angbong Pregjam Kapatu Cepate Kihaya Tumapat Nong E Kironamai Chengpon Cleared Up Club Meipu Cepahempu Amay Along Aluhi Sarpu Aman Pen Hamren Fishery Along Chokam Klembang Chatropator Kat Assistant CEO Biren Inghi Lapen Kiong Dungutum Chetong Dunsi Mai Ardi Dojot Pen Pachun Pon Ladak Anutin Lam Kejai Pon Along Loka Charlie Jihung Nangji Jebaidu Nangji Pusi Ratapan Tan Pachini Pon News Desk Report, Karbi Anglong Live. Dipu Police Station ang Kangarlo Pineda Porpai Troxy Raminit Pomalam Dipu Bus Stand along Rihing Ame Kaselam Bomahut Rihing Ame Kiloplot Ajok Rihing Ame Kang Sipen Dipu Civil Hospital along an Kilenang Birta Kapachini Pon Atengke Ada Porpai Truck Pen Ada Porpai Sirkep an Rihing Ame Kaselamji Pura Ghonta ke Thoma Parman Rihing Ame Pavedet Mate Shutdown Deadlo Bangso Hutara Langsu Amikar Rajan Gor Abang Meter Kep Akang Tu Rihing Ame Anu Jokalong Arlu Kraksi Cyclem Bomlo Bonta Ghonta ke Thom Pleng Pleangko Mate Ada Porpai Truck Sira Minute Po Aporahut Kumat ni Abang Pu Rihing Ame Kiloplot Along Rajan Gor Apan Rihing Ame Kang Sipen Arum Naklopitlo RNK Rajan Gor 11 KB ahin NK Power Company Dipu atuma Pharmacy Cyclem Piponlo RNK Rajan Gor apan tong sekot pen Dipu Civil Hospital along an Sikelang apan ponsi Selang Ponlo Dipu Pen Sarjup Qatar Karbi Anglong Live Bini Prime Time Aberta Bangke Lapan Sikang Toniglo Demi Takme Kardom